Иреңдең колагын хакла, иреңдең күҙен хакла, иреңдең танауын хакла. Был нимәне аңлата? Нимәне аңлата? Иреңде хакла дигәнне аңлата. Ирең мине урсалай да ирең ул бөтә нәмәне аңлата ул. Нисек колагын Менә күҙен хаклар өсөн һин нимә эшләрһең? Шулай ябайлаштыра карауды. Күҙен хаклар өсөн һин нимә эшләргә тиешсең? минең моторым хак булды инем. Кояш булганда күтлек кийде иренем. Иренең күҙенә һин һәр вакытта Матур булып күренергә тиешсеңдер мөгаен. Рәхим итегез. Киләһе һорау. Тукымдарының шәҗәрәһен исәнсә буынга тиклем беләһегез. Безгә билдәләп яуап бирегез әле зинһар. Юлай Талхаулының һорауы бик катмарлы һәм етди. Һорауыгыз өсөн ҙур рәхмәт, бик матур һорау. Әлбиттә, үҙеңнең шәҗәрәңде белеү ул иң беренсе талап булырга тейеш. Мин үҙемдең 7 бауынымды беләм. Һанап китһәң дә ятып булмаҫ. Тулҡынланмай гына. Беренсе башланып киткән бауын Бәхтәй. Икенсеһе Абдулла. Өсөнсөһе Әҙһәм. Дүртенсеһе Йосоп. Бишенсеһе Исмәғил. Алтынсыһы Рәшит. Етенсеһе мин үҙем Юлия. Афарин. Молодец. Афарин, Рәхмәт. Юлия. Гөлнара, һин үлеп ғашиҡ булдың. Һәм кейәүгә сыҡтың кейәү. Кейәүең һинең бөтөн кешегә йылмай биреүенән көнләшә. Һәм Гөлнара, һин миңә генә йылмай ти. Я мин, я һин йылмайың ти. Нишләрмен? Минең ирем күрмәгәндә генә кешеләргә йылмайып йөрөр ине. Светлана, менә һин дә кейәүгә сыҡтың икән ти. Шунан бер тиң күреп сыҡҡанһығыҙ, әммә ләкин кемдер донъяла хужа булырға тейеш, шуға күрә һин нисек уйлайһың? Ғаиләлә кем хужа булырға тейеш? Минең уйлайымса, ирем хужа булырға тейеш. Сөнки ул батша. Мына бөгөн Һылыуҡайҙар минең ни өсөн Һылыуҡай бәйгеһенә килдегеҙ дигән һорауға үҙемде һынап ҡарар өсөн, үҙемде белер өсөн, тормошта үҙемде киләсәктә күрер өсөн дигән һымаҡ яуап бирҙе. Ә бына үҙемде һынап ҡарау өсөн башҡа бәйгеләр ҙә күп инде. Мәҫәлән, математика уйынса олимпиада, физика уйынса олимпиада. Беҙҙең гүзәл Башҡортостан илебеҙҙә иң матур, иң гүзәл бәйге был Һылыуҡай бәйгеһе. Бында иң матур, иң сибәр башҡорт рухлы ҡыҙҙары йыйылған. Үҙеңде бында, һеҙ әйтеп үткәнсә, һынап ҡарауҙа, үҙеңдең көстәреңде, ошо һынап ҡарау, ошо бәйгелә, ул үҙе бер бәхет. Ошо сәхнәлә батып тороу, ул үҙе бер бәхет. Һимабик апай, һеҙҙән һорау? Минең һорауым Дилә Фирус Аҙнабаеваға. Минең һорауым бик ябай. Нимә ул бәхет? Бәхет ул минең исемем. Бәхет килтереүсе. Ҡыҫҡа һәм аңлашылып тора, рәхмәт.